Nagdlunguup aamma K-33 unammineranni mumereernermi minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartipput. Mumereernermi Nagdlunguarmiut siulliullutik arsamik aallartitsipput. Assersuinermilu K-33-miut allannguipput. 5-1-imik taasagaannik assersuillutik. Nagdlunguarmiut tunioraannerat taamaalillutik akornusersorniarlugu. Suatungerpianinngaanniit isertitsipput. Najanguaq Lyberth Vesterlein. Uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Isertitsisoralugu K-33 isertitaasa arfernat taamaalilluni isertinneqarpoq. Aatsaannguaq sassasinnerumaaleraluaramik taamaattoq K-33-miut assersuisui tulaqqipput. Titarneq qaangerlugu tummartoqarsimammat K-33-miut arsamik aallartissanngortinneqarput. Tassa una unammineq K-33-mut. Taamatut ingerlaannarpoq holdit tallimat aamma arnani unammineq kingulliusussaavoq. Tamatuma immaqa oqarsinnaavoq nukitit kingulliit. Uani immikkoortut kingullermi tamaasa atorsinnaavaat. Nagdlunguarmiut aqagu trinngorniuttussaagamik. Arnarissaq Møllerip Emilie Sponheden tunillualaavippaa. 18-6. Uani. Skærmimi allaqqagaluarpoq 17-eqarsoq kisianni 18-eraaqqapput. Nagdlunguarmiut. Iluatsinngeqqalaarpaat. Nagdlunguarmiut. Sørine Broberg-taata iluatsinngeqqalaaramiuk. Titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat una straffemik kiuneqariaannaagaluarpoq. Taamaappoq. Naammagittaalliortussaqarunanngikkaluarpoq taamaattuuppat. Suu, aajuna. Taanna. Ja. Allarnermi ataatsimik ilummut tummarluni assersuigami. Aamma illuatungaani aamma taamatut sinaatigut katappaat. Tassa ukioq manna unammersuarnermi peqataasut taama ikitsiginerat assut eqqarsarnartoqartillugu ukiorpassuarni assammi arsarnermi malinnaasut ilaat. Miki Lyng taanna inuttaatut eqqarsaatigivaa nammineq inuttut taanna isummersuutigalugu GHF assammi arsartartut kattuffianni TAK-mi siulersuisuni ilaasortaavoq kisianni nammineq aamma nammineerluni isummersuutigalugu eqqarsaatit eqqartugassaqqittitani maanga angunnikuummagit taama eqqartulaarsinnaavarput maanna unammisut målinik 12-inik nikingaleriarmata tassa eqqarsarnartoqartikkamiuk aammami taanna ilumoortorpalerujussuuvoq. Naak ukua kinguaariit tulliit ukiorpassuarni assammik arsarnermi inuit takujuartakkatta taarsiisussaat. Finni illit tamanna qanoq eqqarsaatersuutigisinnaaviuk? Tassa ilumoortortaqarpoq taanna aamma soorlu illit oqartutit Ukiut kingulliit aamma sunngiffimmi sammisassat ullutsinni amerlasoorujussuugamik aammalu timersuutit allat siuariartorlutik tamanna håndboldimut aamma imatut kinguneqarpoq. Holdit ikilillutik ukiut naallugu sungiusarnissamut periarfissallu ikilillutik taamaalillutillu immaqa aamma peqatigiiffimmi taamatut peqataarusunnerit annikillilluni taamaammat holdit aamma immaqa ukiut amerlasuut naligiinngiffiunikuugamik taamatut amerlasuunik sungiusartigaluarunik nalunagu periarfissat annikitsut taamaalilluni sungiusarusussuseq immaqa appartarami. Ingammillu aamma illoqarfinni immaqa minnerusuni allanik unammisassaqarnani ukiakkullu sungiusarnissaq aamma imatut siunertaqarpallaarnani taamaattumik håndboldimut nunatsinni unammilligassat amerlagamik unammiartussagaanni aningaasarpaarujussuit atoqqaarlugit taamaalillunilu killilerujussuullutik unamminerit tassa taakku pingaarnerpaasaramik sungiusarnermullu taakkua sungiusarusussusermut tunisisarlutik. Tassa nunatta nunat tamalaat akornanni timersuutinik assigiinngitsunik peqataaneruleriartornerani assammik arsartarneq taanna saqqumilaartinneqartorujussuunikuuvoq 1997 98-ikkunniilli nunatta erfalasua atorlugu assammik arsartartugut nunat tamalaani unammeqataasinnaalermatali taamanikkut assammik arsartartorpassuummatami allaat puuliakkaarlutik pissartanngorniuttarlutik kisianni kingumut qiviariarutta ukiut immaqa qulit kingulliit angutit eqqarsaatigigutsigit inuit taakkuinnaapajaartorparujussuupput ukua misilittagartuut suli sakkortuumik inuusunnerumaanit unammisserneqanngillat. Taamaakkami tassa aamma taannartaa ila håndboldi inunnik amerlasuunik piumasaqartitsigami, taamaalilluni aamma angalaneq akisoorujussuulluni taamaammat taakkortaa aamma killiliisarami. Soorlu timersuutit ataasiakkaat imaluunniit soorlu massakkut ullup iluani arsaanneq eqqarsaatigiinnarlugu inuit akinnerit taamaalillutik aningaasat akinnerit atorlugit angalapallattoqarsinnaavoq unammisaqattaarluni. Taanna assammik arsarnerup unammilligassaasa anneri ilagivaat taanna, soorlu Savalimmiuni Islandimullu assersuunniarsarisarpugut kisianni nunatta anginerujussuunera taavalu imatut aqqusineqarnata unammiartoriaannaalluta killiliigami aamma taamatut ineriartortitserusunnermut. Ullutsinni aamma soorlu oqarnittut, sunngiffimmi sammisassat periarfissat amerlanerupput taavalu aamma timersuutit allat ingammik soorlu Nuuk eqqarsaatigigaanni ima haleqartigivoq timersuut arlaat ingerlatissagaanni sapaatip akunneranut taamannareerluni sungiusarsinnaalluni soorlu allanik timersuutinik taamaalillutik soorlu håndboldi aamma ingerlanniaraanni immaqa piffissaqarnanngilarluunniit. Kisianni tassa aamma eqqaaneqallattaajuartoq futsali taanna tupinnanngilaq aamma nunat tamalaat unammisarneranni kalaallit tassani siuariartorput Europamiunut sakkortuumik unammillersinnaalernikuupput futsalimi. Aamma futsalip saqqumilaartinneqarnera qularnanngilaq timersortartorpassuarnik taanna soqutiginnilersitsisimassasoq. Suu, ingammik, oqartarpunga nukappiaqqat automatiskimik arsartarput, niviarsiaqqat automatiskimik håndboldertarput. Taamatut futsal periarfissiinera soorunami nukappiaraalluni akorusunnassooq taamatut inuusuttuaraalluni taamaalillunilu aamma sukataarfigialernerullugu siornatigut ila uagut nalitsinni timersuut aamma tamaasa ingerlassinnaavugut halli ataasiinnaasarmat tamanna ullutsinni periarfissaannginnami. Taamaattumik arlaatigut aamma una maqaasisarpakku nunatsinni soorlu divisioni imaluunniit serie nuannarinnarlugu håndbolderniaraanni periarfissaqanngilaq imaluunniit tassami. Taanna aamma taasarnaatigut ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu håndbolderusukkaanni periarfissaqanngilaq, trænerfissaqanngilaq, nuannertaa nunatsinni aamma killileeqataasut ilagigamikku. Nallunnguarmiut strafferlutik isertitussanngorput, eqqartuullata aallartinnitsinninngaanniit isertitsisoqarnikuunngilaq. Ja. Atu una qanoq. Aarit, Nallunnguup målimiittut tamarmik taamaalillutik isertitsisimalerput. Miranda Bruno. Miranda Bruno isertitsimmat. 19-6. Taama eqqaatsiarparput soorlu Johanna Kjølby muminnissaq sioqqullugu eqqaatsiaratsigu Johanna pilaqutai Knudsenikkormiut illoqarfimminni qanoq pingaaruteqarsimatigisut aamma, Allanngorpoq, ai, allanngorujussuarpunga, arsartut ikattut tamarmik maaniipput. Aimannguaq fløjimut, Anders bakkimi misiliilaassaaq, Gerda qeqqani, Kulunnguaq bakkimi, Louisa, Emilia. Miranda målimi iserluni. Ila, qivi, sanaannarlugu, sanallugu, Gerda, ila, qa. Suu, ilimagereeringarput taanna Nallunnguaq siuangaatsiarpat taarseraangaatsialerumaartoq taanna, siuneq nalunaarutiginiaannarlugu, Anni Jens Peter Rosbach team timeoutertitsinermini arsartuminut nalunaaruteqarpoq. Eqqartuleruttorlugu tassa illoqarfinni ataasiakkaani aamma inuit aalajangersimasut apeqqutaasarnermut, tassami assersuutigiinnarsinnaavarput Erik Jensen, maannakkut naalakkersuisunut ilaasortaq Sisimiuni timersoqatigiiffimmi SAK-mi aamma sunniuteqartorujussuunikuuvoq. Aamma Norsaq HC-mi ilaqutariit Ostermann Søholmikkut aallarneeqataallutillu. Taamaakkami tassa malunnartarpoq taamatut nunatsinni inunnut ataasiakkaanut atasorujussuusartut taamatut peqatigiiffilerineq. Arlaallu nuuppat imaluunniit unippat kinguneqartarpoq taakkununnga peqatigiiffinnut immaqa siusisussaqarninnera allanik pissutaalluni. Arlaatigut naluara timersornermi tassami isumalerujussuummat ataatsimoornermut aammalu sunngiffimmi sammisassatut arlaatigut naluara naalakkersuinikkut. Arlaatigut ataqatigiissaarnerullugu massakkummi taamatut kajumissuseq nammineq toqqammavigalugu ingerlasut amerlasoorujussuummata. Gerda Ingemann appakaatilersoq sakkortuallaamik tigummineqarmat minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqartinneqarpoq strafferlutillu. Isertitseriarsinnaarpasikkaluarpoq aatsaaginnaq. Pisoq eqqarsaatigalugu kisianni frikastertitsinermi taamaallaat kinguneqartinneqarluni. Ilumut appakaatereernermi. Kisianni taanna tassa eqqartortigaarput ilaa qanoq iliorluni inuit amerlanerusut nammineq piumassutsimik timersoqatigiiffilerinermi, siulersuinermi, sungiusaanermi, allatigullu suleqataanermi peqataatinneqalerniartut inuit ataasiakkaat peertullu kikkut tamarmik malugisaramikku suli. Ja, taamaakkami. Nuanni allani imaattorujussuusarpoq. Sunngiffik atuarfiup kingorna arlaatigut sungiusaasoqartarput. Taakkununnga timersuutinut assigiinngitsunut imatut peqatigiiffiunngikkaluarluni oqarsinnaavoq immaqa inuuniutigalugu sungiusaasut. Taamatut immaqa arlaatigut pitsaaliuinermut arlaatigulluunniit peqqinnerulernissamut atatillugu suliniuteqartoqartariaqarpoq immaqa inuit amerlanerusut aalatinnerulissagutsigit immaqa ullutsinni taamatut qarasaasiakkut spillerneq aamma annertusiartormat. Tamakku arpattilissagutsigit arlaatigut qanoq iliuuseqartariaqaratta qammaanerulluta immaqa timersuutit ataasiakkaat pivallaanngikkaluarlugit timersuutit tamakkiinerusut ataatsimut suleqatigiissillugit meeqqat misileraatillugit timersuutinik assigiinngitsunik. Imatut peqatigiiffiunngikkaluartumik kisianni immaqa atuarnermut ernittakkaniluunniit arlaatigut tamakku eqqarsaatigalugit. Strafferlutik K-33-miut isertitseriartussanngorput. peqqinnerulernermik aammalu immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu immaqa peqqinnissaqarfimmi aningaasartuutinik sipaarutaasinnaassammat. Målmandit ullumikkut uani unamminermi straffertartuupput, iluatsinngeqqalaarpaa Suna Jakobsenip. Ungasianiillu Kulunnguaq Petersen isertitsivoq. Nå, tassa qujanartumik pissutsit tamaanga killinnerat imminiiginnarneqanngilaq, ilioriusissanik eqqarsartoqaleruttorpoq. Taamaappoq. Assammik arsartartuniinnaanngitsoq, kisianni aamma timersoqatigiit kattuffianni GF-imi immikkut atorfinitsitsisoqarnikuuvoq. Innuttaasut ikinnerpaamik affaasa aalanerulersinnissaat eqqarsaatigalugu, allaat nunarsuarmi timimik atufiffiunerpaatut nunatta inissitsinniarnissaa siunertaralugu anguniagaq taanna annertugaluarpoq, kisianni taamaattoq iliuusissanik eqqarsartoqarpoq. Aamma oqallittoqallaqunaqaaq, isumassarsianik assigiinngitsunik apuuffissaannut apuuttarlugit. Johanne Kjølby isertitsivoq uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni, K-33 isertitaasa arfineq-pingajuat, Arnarissaq Møllerilu minutsini marlunni anisinneqarluni. Kisianni ulluinnarni ullormiit ullormuugassaanngilaq, taanna unammilliniassaq aatsaannguaq eqqartugarput. Tassa aamma ullutsinni ila timersortut amerlapput, kisianni oqarsinnaavugut ukua timersoqatigiiffinninngaanniit, holdsportininngaanniit immaqa nukkassartarfinnut namminerlu aqqusinermut arpannernut nuukkiartuaarnikuupput. Ullutsinni inooriaaseq imatut qangatut periarfissaqartitsinngilaq, uku nalunaaqutaq aalajangersimasut una timersuut ingerlannissaanut imatut ulapiffiutigaa ullutsinni inuuneq aatsaat piffissaqaleraanni timersorsinnaalluni. Joo. Kulunnguaq Petersen isertitseqqippoq. Sakanneqarnera minutsini marlunni anisitsinermi kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Aajuna talia sakanneqarami. Taanna tuimut ulorianarsinnaasorujussuuvoq taamatut tallikkut unitsinneqarneq. Kisianni tassa eqqarsarnarpoq una eqqartugarput uterfigeqqilaassagutsigu uku unammisut malinnaaffigeqqilinnginneranni oqalunnerup tungaatigut. Aamannguaq Larsen isertitsivoq. Eqqarsarnartulerujussuuvoq. Ukiorpassuunngitsut matuma siorna assammik arsartartut kattuffianni ilaasortat 1700-upput. Ullumikkut 1100-mut ikilisimallutik. Ukiut amerlanngitsut iluanni 600-nik annaasaqarneq eqqarsarnarpoq. Ukuli Team Timeoutimi eqqarsaataatut tusaaqqaalaariartigit. Periarfissuit atorluarniarnissaat aamma. Imaat forsvarimi. Ai. Arsaq tamaavik isiginnaaratsigu. Akeqqagut sumiinnersoq qivialaartarlugit aamma. Ila. Aamma. Aamma. Anersaartulaaginnarniarlutik. Ja. Team timeout. Ujupput Johanne Kjølby annerusumik ajoqusissanngitsoq. Sillimaqataanartarami ila taamatut tusialaarlutik isersimasut isigalugit, tassami assammik arsarneq timikkut sakattaannertaqarami. Taamaakkami. Aammalu arpaffiup arpaffimmi sangoriasaaqattaarnerit atorlugit periarfissarsiortoqartarmat taamatut nissukkut ippigisaqarlutik isersimasut ilaatigut sillimaqataanalaartarput. Allaannaq siumut. Louisep arsaq akoqqianngimmagu, akunngimmaggu. Tassa aamma immaqa arlaatigut ilaasortat amerlasinneqarsinnaassagaluarput Eqqarsaatit aamma ajorneq ajoraluarpoq ukiut kingulliit taakku divisioninngorlugit agguataarnerit soorlu holdit sakkukinnerumaat imminnut nuannisarnerullutik imatut nikingarujussuarnatik unammisarnerullutik kisianni aamma ukua holdit ikinnerisa aamma taanna killilersoramikku kisianni aamma tassani nunarput taama annertutigisuunngikkaluarpoq ajunnannginnerussaagaluarpoq kisianni taamatut angalaniarnerit akisutigitillugit aamma ajornarluni taannartaa unammilligassat aamma ilagivaat. Suu, tassa aamma 90-ikkunni taanna divisioni eqqartorneqartaraluarpoq. Først taanna divisionimut unammisartoqalernissaq. Keertaaq Ingemann Geisler uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nallunnguaq 26-raartillugu. Taamaattumik immaqa naluara nunap immikkoortuini taakku ajornannginnerussanersut kisiannilu aamma soorlu oqarinnitsitut håndboldi inuppaalunnik pisariaqartitsigamik naluara arlaatigut ikilisilluilluunniit paani sanimut arlaatigulluunniit håndboldiunik imaluunniit timersornerunik tassa naammappoq. Suu. Aamma ukiualuit matuma siorna assammik arsarnerup imatut unamminivittut eqqarsaatiginngikkaluarlugu kisianni sapinngisamik ukiup kaajallakkiartornerani qaammatit amerlanerpaat sammineqarsinnaanissaalu eqqarsaatigalugu sammineqartarsinnaaneranut isumassarsiat eqqartorneqartut ilagilaaruarpaat street håndbold. Soorlu ila silami amerlasoorsuarnik arsartoqanngikkaluarluni. Assammik arsarnermi aallussinissamut periarfissaq. Johanna Kjølby tallimassaa isertitsivoq. K-33 quleraartillugu Nagdlunguarmiut 27-raartut. Taama tassa aamma nunani allani massakkut aamma atorneqarpoq fitness håndboldimi taallugu nuannarinnarlugu timi aalatinniutigalugu håndboldertalilaarlugu. Aamma taanna maani nunatsinni arlaatigut qunniarneqarsinnaavoq. Taama nalunngilara soorlu nunani allani Sverigemi ingerlanneqartarpoq. Nunarsuarmi inuusuttunut unammiuaarnerit annersaat aasakkut silami unammiffigalugu soorlu ukua ivigaasaqqat paani taamaat arsaattarfiit kisianni soorunami millillugit aamma tamakku arlaatigut nunatsinnut eqqunniarneqarsinnaapput tassami. Sungiusaatigalugu imaluunniit nuannariinnarlugu halliusariaqannginnami håndboldissagaanni ingammik unammissagaanni håndboldimi ilaa soorlu minnerpaamik 14-iusariaqarpoq. Taamatut taakku atunngikkaluarlugit immaqa ikinnerutillugilluunniit aamma. Taanna immaqa eqqarsaatinik atuilluni amerlisarpissinnaapput ilaasortat. Suu. Tassa amerlasuut oqallisissaqquneqaat assammik arsarnerinnaanngitsoq aamma timersuutit arlallit ilaasortaqarniarnermikkut ilungersunartorsiorput. Louise Berthelsen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Minutsit qulit umiaataapput uani unamminermi. Nagdlunguaq siuaqqallualaarluni 29-aqarpoq. Tassa qularnanngilaq isumassarsiat assigiinngitsorpassuupput aamma. Nunanut allanut alakkaamaneq taama ukiuni makkunani annertutigitillugu. Alutornartut takusimasat nalilersorneqarsinnaalluarput. Nunatsinni atorneqarsinnaanersut arlaannik isumassarsianik peqartoqarpat. Assersuutigalugu assammik arsartartut kattuffianni siulersuisut kikkuusut nalunngikkaanni imaluunniit klubbertik aqqutigalugu tamakku isumassarsiat assigiinngitsut apuuttarsinnaappatigut nalilersukuttoorumaarpaat. Aamma timersuutit allat volleyballikkut aamma ilaasortaqarniarnermikkut unammilligassalerujussuupput. Aamma timersuutit allat Taamaakkami Kununnguaq Petersen isertitseqqammerpoq. Nallunnguaq 30-raartillugu. Kununnguup isertitaasa arfineq-aappaat tassalu unamminerup naammassinissaanut minutsit arfineq-pingasut sekundillu 40 amigaataapput. Unammisussat tulliit tassaapput Nallunnguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Norsaq HC Aasianninngaanneersoq. Inussivik innukkiartuaarusaarpoq. Tanja Damgaard. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nallunnguaq 31-raartillugu. Aamma oqaatigisinnaavarput. Ullumikkut silamiinnissaq ornigineqarnerusimappat tupinnanngilluinnartoq taqqama Nuuk upernaarpalaarluni silagittorsuuvoq. Kiallunilu. Suu. Maannarnitta kingorna sila allanngorsimanngikkuni. Taamaappoq. Kiangaarmat immaqa soorlu kiattunut qanga unammiartoraangatta haalit qaliaqaannarlutik sinai ammaannartut. Suu. Tamaaligaalissuugut. Suu, siullermik aamma assammik arsartartut inuusuttuaqqani aallartittumik unammisartoqalermata taamanikkut Tirana Cupimi taasagaanni unammiartortoqartarnikuuvoq silami Italiami. Unnia biilit illikaqqaarlugit unammisarsimasut taamani. Tassalu aatsaannguaq isertitsivoq Paninnguaq Olsvig uani unamminermi siullermeerluni isertitsisoq. Tamakkingajalerput Nallunnguami arsaqataasut tamarmik målerlutik. 32-11, minutsit arfineq-marluk kisimik amigaataalerput. Nummer 3. Nallunnguami Sørine Broberg. Uani unamminermi pingajussaa Sørine isertitsivoq, Nallunnguaq 33-raarpoq, K33 aqqanileraartoq. K33 33-raarfigitippoq. Ja. 19-eraarsimasuunik immaqa uani kusanartorujussuussalerpoq Qaqortormiunut. Tassa ukiorpassuit timersoqatigiiffik taanna ingerlavoq 1933-miilli K33. Sørine Broberg isertitseqqippoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat Nallunnguaq 34-raarpoq. K33 aqqanileraartoq. Kaassassuup kisitsisaa taava tikipparput. Massakkut Nuuk 1934-ernisaavoq timersoqatigiiffik Nuuk. Taava Kaassassuk 37. Kaassassuk 37. Ja. Taamatuuna. Finni tamaasa eqqaamavai. Eqqoriarpara Nallunnguaq 48-ernisaassasoq. I-69-ilu 69-iminngaanniit. Eqqaamasakka malillugit aamma GSS 1944 pilersinneqarsimavoq. Tanja Damgaard isertitseqqippoq. Maassoq Møllerimit torrallavillugu aana aqqissillugu tunniunneqarpoq. Marluk nassatarigamik. Ja. Aqagu Nallunnguup bronzennanniuteqatissai Aqissiaq ullumikkut qasuersaarnissamut periarfissaqarpoq, ullumikkut Aqissiarmiut arsassanngillat. Aamma qasuersaarnissartik pisariaqartinnguatsiavippaat. Aamma nangitinnikuugamik, ja, qusertortaqarlutillu. Taamaakkami. Arsartut isumalluutaat Aqissiarmiut amerlannginnamik. Assoqarpallaarunaraluaq. Tennis taanna Naja Nuka Bjerre Christiansen pikkorippoq. Taamatut sungiusarnini aallutiinnassaguniuk malunniuteqarluartunut ilanngutiinnariaavoq. Una unammersuarneq alikkagaqarfigingaatsiarsimassavaa aamma. Aap. Minutsit pingasut. Kisianni amigaataalerput. Arsarluarnerpaamik toqqaasoqartariaqassaaq. Kisianni Nagdlunguarmiut ilai eqqaareerparput isertitaat inunnut qulinut, aqqanilinnut agguataarnikuupput. Imatut immikkuullarivissumik Nagdlunguarmiuni takutitsisoqanngilaq. Sørine Broberg. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Nagdlunguarmiuni immaqa maannamut Gerda Ingemann Geisler imaluunniit aamma isaatitsillualaarut Kulunnguaq Petersen. Naammaasinnaasoq. Aamma maluginiagassaasarami arsarfik tamakkerlugu suliaq qanoq naammassilluartiginersoq saassussinermerinnaanngitsoq. Ja. Aammali assersuinermi qanoq sulilluartigineq maluginiarneqartoq aamma ilagisarpaat. K-33-miuni Rita Olsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. K-33 13-eraartillugu. Nagdlunguarmiut 36-eraartut. Taamaalillutik tassa qulakkeerpaat uani unammeqattaarnermi nummer tre-nngornertik. K-33 nummer 13, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Pingajussaa. Najanguaq Lyberth Vetterlein. Taamaalillunilu tassa aappaluttulummeqartussaalluni. Aamma ajassineq sakkortorujussuanngikkaluarpoq. Ja. Aajuna. Una sioqqullugu. Ja. Uani tarrisimalaarpoq pisoq. Minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartinneqartoq. Minutsi ataaseq. Anisitaasoq qungujulaaramikku. Ja. Immaqa eqqarsarsimassaaq imaallaat misilippara. Aap. Tunguaq sukkasuumik siumut asussipput. Naalluguli. Aamma. Naaqqippaat K-33-miut. Unammineq tukattorujussuanngoqqagami aamma isersimaqqaarneq ajortut arsarpallaarnikuunngitsut arlalipparujussuit maannakkut isersimatinneqaramik taamaattumik arsarneq tukangaatsiartumik naammassiartorpoq. Nagdlunguarmiullu isertitsipput. Paninnguaq Olsvig uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassalu unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq 37-raarluni ajugaavoq. K-33 13-eraartoq. Imminnullu Unammineq naammassillugu qutsavigereerpata paasissavarput uani unamminermi kina toqqagaasimanersoq arsarluarnerpaatut. Kanna dommerit ilaat piareeqqavoq tunniussissalluni arsarluarnerpaamut. Ariikkatit uamiissaguni. Malernerpaagallarpoq Gertrud Ingemann Geisler. Suu. Uani arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq K-33-minngaanniit nummer 11, Naomi. Tassa aamma ajunngilluinnarpoq, eqqaallattaavarput unammineq aallartimmalli Naja Nuka Bjerre Christiansen. Aamma inuttaanut qiimmassaatitut sunniunniassasoq. Taamaappoq. Iliminiit piginnaaseqarnerumaartutut ersarikkami. Imatut periarfissarsorujussuanngikkaluarpoq, ikiorneqarnera annikilaarami isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniarnera, kisianni periarfissarsilluariaraangami takutittarpaa teknikki sakkortussuserlu pigilereersimallugit suli sungiusarnerulaariaruni ukiut tulliuttut malunniuteqarnerussutut inisseriaannaavoq. Unammisut taamaalluta malinnaaffigereeratsigit Nagdlunguaq aamma Norsaq HC aallartileriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaariarluta.